Khanyonikela alizutshona ilanga ngaphambi ngithandaza. Loo nto ndiyayazi. Amen. Akho mntu ndixelela. Amen. Akho mntu ndiphikisa. Amen. Ndiyayazi. Amen. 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 Ngoba elatheme ezimntu akosiyazi. Endaba kuthiwe aziyazi sicela ukugada. Amen. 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 Hayi sicela ukugada sithi hayi ndiyayazi. Amen. Ngoba ziyathile ethi uyenza le uphusha mo. Amen. Zithi hayi zilethile phaa. Amen. Ufune ube wesi. Ingxaki azifuni ukuthi andiyazi. Amen. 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 So iceba mavele siyazini. Once siyazini inyaniso ekaThixo sobe siyamazi uThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Once sithi siyamazi esihamba naye, naye uzothi noba bengasafuni ukuhamba nathi, and because abantu babesithi bahamba nathi, manje bengisendebe nabo ndingamaphoxi. Amen. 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 Ngoba ithi iBhayibhile bonke abakholwa kuye abasayi kudaniswa. Amen. So once uthi andimazi noba uhamba nami noba ngahambi nami because seladilo ngendlela le uzobe asuwenza ngakho. Amen. Amen. Mina kuthi ndiyamazi Amen. endihamba naye Amen. uYesu Kristu. Amen. Ngoba uDavide wangemini noba ndihamba emfeni yothunzi lokufa andoyiki because unam wena. Amen. Wenza into uyayazi uba hambi yedwa. Amen. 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 So funeka uyazi uba cha andindedwa. Amen. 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 Yabona xa usenza indumiso usenza umthandazo uwenza kuThixo. Amen. Umthandazo wakho nendumiso yakho uyisa abantu kuThixo. Uthi. Uyabona ke ngoku uPawulos noSilas abesentongweni kukho amabhafaro. Amen. Ah, Amen. Thixo engekho. Amen. Hallelujah. Amen. Bona baqonde uba okay sisetongweni akukho senkonzweni. Amen. Into emasiyenze thina siyayazi indumiso uya kubani uThixo. UThixo. Siyawazi umthandazo uya kubani uthi UThixo. masiwenze noma sikule ndawo. Amen. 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 Waziveza uThixo uba ngisetrongweni ngikhona. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ithi ibabili amanye amabanjwa abona itrongo leseyisukusukuma ngelaphansi. Amen. So umhlaba usukusukuma lukhona inyikima. Amen. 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 Kwaba khona i-earthquake. Haleluya. Amen. Iingcango zetrongo, ibhalgra Amen. zaveza khetha uzivulekele ngokwazo. Amen. Because yeva uba ukhona lodunyiswayo. Amen. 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 Ngoba aba bamdumisayo bayamazi bamdumisayo. Amen. Amen. Kuthi kuthiwe itrongo yonke yeva yamamela. Amen. Bakhona abantu abadumisayo. Amen. Amen. Ungazange wadunyiswa ke kodwa badunyiswa ngalaa mini haleluya. Amen. Kanti kufike abantu abayaziyo into abayikhonzayo haleluya. Amen. Xa uyazi into oyikhonzayo uyikhonza noba uphi haleluya. Amen. Xa uyazi into oyithandazayo uyithandaza noba uphi haleluya. Amen. Xa uyazi into ohamba nayo uyazi noba uphi haleluya. Amen. Xa uyazi inkosi ohamba nayo uyazi nangabani ixesha. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Awunalo ixesha lokudlala haleluya. Amen. Ngoba sawuzodlala apha haleluya. Amen. Asidlali apha haleluya. Amen. Asawuzodlala inkonzo apha haleluya. Amen. Into yobandiso akadlali sathane. Amen. Once ungayazi ixesha lodlala lengane lodlala, usathane uzoyazi uba wena uyadlala akudlalisi. Amen. Kube ngozini. Amen. Haleluya. Amen. Phuma engozini ngokuthi uvele uthi ndiyayazi ukuthi izwi lithi sathana wena ubhilonga phantsi kweenyawo zakho. Once ungayazi usathane uphantsi kweenyawo zakho uqabela ngaphezulu sathane. Amen. Uneleva he amagqala ayasho ingathi ikhona endibelekileyo. Amen. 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 Njengoba ndibuye emakhaya noba ndibelekisiwe utsho wena. Amen. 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 Umzali oqasele uthi hayi mandilalelisiwe mani. Amen. Ndiyasinda kumagxeni uba ndibelekisiwe. Amen. Amen. Yabo ngokwazi into zakasathane bo. Amen. Amen. Funeka uthi noba uyaziva njengoba hey hey le ijoka kasathane. Uthi ndiyayazi mani le ijoka izawusuka. Amen. Uba isho ukuthi ngiyadlala makayenza izawusuka. Amen. Ndiyayazi uYesu uyazidlula uyazidlula ijoka. Amen. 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 Ndiyayazi Yesu uyaziqhawula izitopu. Amen. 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 Undiyazi Yesu uyayivula indlela noba ivaliwe. Amen. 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 Yabona iBhayibhile amaHebhere okanye amaSirayeli ayephuma eYiputa yabo Amen. ahambe entlango Amen. asikadibani nolwandle. Amen. Athi Moses ngosiyekisa phela pha Amen. ingxaki yawo ayengayazi. Amen. Yabo Amen. ayengayazi. Emveni kokuthi kwakuhleka Moses Moses kabeke emazini Amen. ngentonga kuvule indlela. Amen. uMoses waye-understanda le nto lakuthixo ingekabhalwa Amen. wayenza. Amen. Because wayeyazi uba uThixo akayithethi into engekhoyo. Amen. Amen, amen. Amen. Wayazi. Amen. Ibabili wabetha uMoses phaa emanzini, lavuleka ulwandle, kwakhona umhlaba owomileyo. Amen. AmaHebhere ayengayazi indlela ngelinye ilanga iyawuzivuleka elwandle. Amen. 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 Emanike abazalwane abayazi uba le meko kuyo iseza kuyithinta. Amen. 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 Emanike abazalwane abayiqondi because abayazi uba izinto zonke zinako ukwenzeka. Amen. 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 If bebeyazi, ebenza everything is possible with God. Amen. Amen. If bebeyazi, no uThixo akaqala. Amen. Hallelujah. Amen. If abazali bebeyazi, beyothi akho nto emnqabelayo uThixo. Amen. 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 Lokunayo abazalwane abayazi. Amen. Hallelujah. Amen. Abeyazi indoda ingabhubha iphinde ivuke iphinde itye ubomi. Hallelujah. Amen. That is why uYesu phaya wayesusa lelitye waLazaro phuma. Amen. WaLazaro phuma. Amen. WaLazaro isa ngaphandle engcwabeni. Amen. Wethuka uMariya. Amen. Wethuka abazalwane. Amen. Because babona indoda eseyinuka, indoda eseyingcwatyiwe, indoda eseyifile. Amen. Yathi vuka. Amen. Into abazalwane bathi sele enuka sekuntsuku ne, it is because babengayazi. Amen. Wena mhlawumbi uyayazi abafileyo bayavuka. Amen. Amen. Wena uyayazi abafileyo basezovuka. Amen. Amen. Wena uyazi uba amehlo wena basezokumbona. Amen. Amen. Wena uyazi iimpama ziyabona. Amen. Amen. Uyazi iziqhwala ziyaphakama. Amen. Amen. Makhathi. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile